Snăn Jrai New Free, alum kơ jih jang ayŏng amai adơi, lĕ ƀing găp khăp iêng. Pô nik ñu kơčăm tă, mơtăn hưn dah kơ tơlơi krĭng Phú Yên. Msĕ si Yuăn pia nói chung mă krĭng Sông Hinh nói riêng. Snăn yơh kâo mâo Facebook, wơ̆t kơ kênh YouTube, msĕ mơh Krông Hing Ƀuôn Kâo. Wơ̆t kơ kênh ñu pia anăn Facebook, ăt Krông Hing Ƀuôn Kâo mơh. Ƀiă sa anai hĭn kâo mrâo lŏ mkra jing Krông Hing krĭng kâo. Krĭng. Arăng đe ñu pia anai, ñu ih ƀuh anăn ti krĭng ih. Snăn jing krĭng Sông Hinh, Phú Yên. Krĭng Sông Hinh, Phú Yên anăn yơh. Msĕ si mơ̆ng đưm đă êlâo anăn Tây Sơn, anai arăng pia Phú Yên Sông Hinh. Mơ̆ Sông Hinh Phú Yên. Anăn anai hĭn mrâo, anai hĭn msĕ si ênuk pô kiă kriê msĕ si Tô Lâm, Tổng Bí thư Tô Lâm, msĕ si ñu pha lăn kơdriêk Phú Yên hăng mbĭt hăng Đắk Lắk. Jing Phú Yên hăng Đắk Lắk anăn djŏ mrâo anai ôh ñu jing. Mơ̆ng đăp đưm laih. Ih lăn drei năm tỉnh Tây Nguyên anăn ñu truh kơ ti anôk ñu pia anăn Quảng Trị, Quảng Bình dih lăn drei. Anăn anai hĭn mâo pô lač êlâo dih Đắk Lắk ƀu mâo ia ksĭ ôh. Ƀiădah anai hĭn mâo ia ksĭ. Ti anôk ia ksĭ. Ti ñu pia thành phố Tuy Hòa anăn, anôk kâo đa răng anăn. Ti ƀah ia pa anăn. Anăn Krông Hing mơdah anăn Sông Hinh anăn. Jing tơnăn ƀuôn Đêga drei lu yơh, mơai mơtam yơh. Truh kơ ñu pia anăn ti anôk tỉnh kơ ñu pia anăn phung Kơho dih. Truh kơ ñu pia anăn tỉnh kơ ñu pia anăn Lạc Đạo dih. Tơ anai đôč Lạc Đạo, anôk ñu pia anăn tơ anai đôč. Snăn Đêga drei mơai mơtam yơh. Tây Sơn ñu pia. Snăn ƀuôn sang drei anăn brơi mdih kâo blŭ mbĭt hăng ayŏng adơi ti krĭng Phú Yên. Anai hĭn krĭng Phú Yên anăn msĕ arăng pia anăn mâo mâo msĕ si đăp đưm lŏ ôh ayŏng amai adơi. Lĕ đăo. Mthê mthê laih. Msĕ si kâo lač tơ̆n tơlơi drei hmư̆ asăp tui hlue asăp Yuăn yơh, tơlơi anăn rai tơ đăo drei. Thậm chí kâo ƀuh anăn krĭng msĕ si ayŏng adơi drei tỉnh Ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh. Leh kơ krĭng msĕ si Ƀuôn Thô, Ƀuôn Yô, tơlơi đăo. Leh anăn drei Ƀuôn Khit, Ƀuôn Khit ƀiă đôč. Ƀuôn Khit anăn msĕ si ƀuh sang anai đôč. Ƀiădah pô nik ñu ti anôk Ƀuôn Yô, Ƀuôn Thô, Ƀuôn Pưng. Tơlơi đăo čang prŏng ƀiă lu ƀiă mơnuih. Leh dŭm krĭng anăn ñu pia Ƀuôn Bă, Ƀuôn Quyền. Msĕ si ƀuôn Ama Y Thông anăn. Anăn arăng lač Y Thông anăn. Mâo mâo tơlơi đăo ôh. Snăn ênuk anai arăng brơi đăo kơ ih, ih ƀu čang đăo ôh. Sa hrơi dih ih tui duah tơlơi đăo. Mơ̆ng anăn akrơ̆ ƀăng lĕ mơ̆ng tui mâo lŏ tah. Anăn Jrai lĕ tui mâo tah. Yua anai mơ̆ng anai arăng pŏk ƀăng. Si tơlơi pŏk ƀăng, arăng brơi tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do đi lại, tự do lập hội, tự do báo chí. Ƀiă sa hrơi dih arăng mâo brơi lŏ ôh. Si ngă ƀu brơi ôh. Jing truh kơ ênuk Đêga drei anăn. Ênuk anăn msĕ si arăng dlăng lăng. Hlăm hdruôm hră Tơlơi Bi Êdah, kơdrêč 20, êlan 15. Ƀuh lĕ anăn ih mơ̆n anăn. Anăn ih đăo, ƀuh mơh. Anăn ih mâo đăo, ƀuh mơh. Anăn ih đăo, ih pô mă bruă kơ Đêga, ƀuh mơh. Anăn ih đăo kơ tĭng mkăn ih ƀuh mơh mơ̆n anăn. Ƀiă lu arăng thâo tơlơi anăn. Si tơlơi thâo, tui si bruă ih ngă, tui si ñu čih. Hlăm 2 Kôrintô kơdrêč 5 êlan 10. Hlăm Kôlôs, Yuăn lač Kôlôsê, kơdrêč 3 êlan 25. Leh anăn ñu čih hlăm Tơlơi Bi Êdah, Yuăn pia Khải Huyền kơdrêč 20, êlan 15. Arăng ƀuh anăn ih mơ̆n anăn. Snăn yơh, êjai mông găl anai, brơi diih kơhma̱l jih jang tơlơi soh. Si ngă tơlơi soh? Ih thâo, ih ƀu đăo ôh, ih ƀu gưt ôh, ƀiădah ih đăo kơ pô mkăn. Hlăm hdruôm hră Tơlơi Kbiă kơdrêč 20 êlan 3. Wơ̆t kơ hrơi hdruôm hră mơñă kơ tơlơi phiăn, Yuăn pia Phục Truyền Luật Lệ kơdrêč 5 êlan 7. Si ngă Klei Kbiă kơdrêč 20 lăn 3 ñu laĭ: Diih amâo yang mơkăn tơ anăp kâo. Hlơi yang lĕ? Msĕ si kâo čang laĭ snei kơ anak kâo. Ih ngă kơ kâo ih amâo mâo ama pô mkăn ôh, kâo yơh ama ih. Mâo ama mkăn hrơi adih, amĭ ih dôk pô mkăn. Ƀiădah ama ih anăn ñu amâo khăp ih ôh. Ñu khăp mă anak ñu đôč. Ñu khăp mă mô̆ ñu đôč. Có nghĩa là gì? Kơnuk kơna ñu amâo khăp ôh drei, anak Đêga, ñu khăp ala lăn drei đôč. Ñu khăp anak ñu pô đôč. Anak ƀă, anak rông ñu amâo khăp ôh. Snăn ih lăng ih pô anak rông hĕ, anak ƀă anai hĭn. Chắc chắn ih anak rông, ƀu djơ̆ anak ƀă ôh. Tơ anăn anak ƀă, ih kơnung Yuăn, Jrai lĕ ih, Đê lĕ djuai, ih djuai Yuăn, ih anak Yuăn. Hlăm anăn dŭm, ñu pia người đa số. Ha, drei là người thiểu số. Drei là một dân tộc thiểu số, thuộc về Yuăn, thuộc đa số. Snăn yơh, kâo čang laĭ anai. Hlăm Êphêsô ñu čih mơh. Kơdrêč 4, êlan 12. Ih lăng yơh. Ñu laĭ klă snăk. Amâo mâo yang mkăn ôh. Ih ngă kơ yang anăn. Kơnơ̆ng Aê Diê đôč. Ñu laĭ tơ̆n. Aê Diê, ti dlông Aê Diê, ih lăng yơh. Yuăn pia anăn msĕ si čar Thái Lan anai hĭn, si ngă. Ti lăn kơnah anai ñu pia anăn chủ quyền ñu mơh. Ti kơdlông dih, ngĭt dih ăt chủ quyền ñu mơh. Tơdah čar mkăn đĭ dih phiơr. Nao agao anŏ ñu pia chủ quyền ñu. Ti dlông ngĭt dih ñu pia đường hàng không dih, phải điện thoại kơ ñu, phải gọi kơ ñu, phải êmuh ñu. Ñu brei nao găn mơh hĕ, mơ̆ nao găn, mơ̆ brei nao găn ôh, blŏ ñu mơnah. Snăn ñu mơh. Ti dlông mâo Aê Diê, ti gŭ mâo anak mnuih. Ih đaŏ kơ Aê Diê, ih gưt kơ mnuih. Lĕ ih gưt, ih gưt djŏ ôh, ih gưt kơnung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ih gưt kơ Đêga drei. Snăn dŭm anak Aê Diê ñu laĭ, plŏm tak laĭ pơña. Diih amâo yang mkăn tơ anăp kâo. Pơ hră ñu pia pơñă kơ klei bhiăn. Yuăn pia Phục truyền luật lệ ký. Kơdrêč 5 lăn 7. Ih ngă kơ kâo ih dưi kơkuh pơpŭ yang mkăn. Snăn yơh Yuăn pia, Yuăn giải thích cái vấn đề ñu pia anăn thánh linh. Kâo nao kơ klei thần học yơh. Thánh linh nghĩa là gì? Thần linh. Thần tức là thân thể, linh tức là linh hồn. Nói cách khác, thần linh chuyển sang thần vị. Thần vị chuyển sang ngôi vị. Ngôi vị chuyển sang địa vị. Địa vị chuyển sang, đó là ñu chuyển sang ñu pia anăn vị trí. Snăn kơ ƀuh anăn đầu tiên ñu mở màn kơ ƀuh anăn Đức Chúa Trời là Thánh Linh. Ñu čih hlăm Yôhan ñu laĭ. Ai thờ phượng Ngài lấy tâm thần và lẽ thật. Đức Chúa Trời là thần, nên ai thờ phượng Ngài lấy tâm thần và lẽ thật. Aê Diê jing klei sĭt nik. Aê Diê jing klei sĭt nik, hlơi pô kơkuh pơpŭ Aê Diê, pô kơkuh pơpŭ hăng jih Aê Diê klei mĭn. Cái đầu tiên ñu pia anăn Thánh Linh nghĩa là gì? Thánh Linh á, nghĩa là thần vị. Thần vị nghĩa là ngôi vị. Ngôi vị nghĩa là vị trí hay là địa vị. Địa vị hĭ anai, ih ƀuh msĕ si ih địa vị găt. Ti gŭ điêt hĭn ih địa vị, tức là ih là ama, amĭ laih. Lĕ phung mă bruă pơ cán bộ ñu pia địa vị cán bộ, địa vị cán bộ xã, địa vị kơ chủ tịch xã, chủ tịch huyện, chủ tịch tỉnh, chủ tịch trung ương, đó là địa vị. Từ Thánh Linh thay đổi jing ngôi vị hay là thần vị. Thần vị thay đổi jing ngôi vị, ngôi vị thay đổi thành vị trí, mơdah ngôi vị. Snăn kâo đăng laih hlăm Facebook kâo. Kâo ñu dah ih gô hlăm Google anai. Thánh Linh nghĩa là gì? Ñu blang ih. Thánh Linh nghĩa là mơdah ñu pia ngôi vị. Mơdah anăn Thánh Linh có nghĩa là thần, có nghĩa là linh, có nghĩa là linh hồn. Snăn ih thâo yơh. Ih lăng hlăm hdruôm hră ñu pia anăn Klei Kbiă 7 lăn 1. Yêhôwa Aê Diê laĭ kơ Môsê: Anai kâo dưm ih jing Aê Diê kơ Pharaôn, Arôn jing ayŏng ih jing pô hưn êlâo, Yuăn pia phát ngôn viên. Snăn yơh, ayŏng amai adơi. Tui si ih pŏk hlăm hdruôm hră Klei Mmuñ Hđăp, kdrêč 82 êlan 6, diih, kâo laĭ diih jing yang. Laih anŭn wơ̆t kơ Yôhan kdrêč 10 êlan 34. Ih jing yang. Yang có nghĩa là lãnh đạo. Diih amâo yang mkăn ôh. Hiu kơ từ anŭn. Có nghĩa là diih amâo hmâo pô mkăn ôh. Ih ngao kơ Đêga drei. Ngao kơ Pham Êñuôl. Amâo hmâo pô mkăn ôh. Pham Êñuôl, Sơr Kơk, leh phung ayŏng adơi dơ̆ng ƀơi Mi dih, Đêga drei dih. Dun ai drei dih, mĭt wa drei dih, djơ̆ ôh. Yuăn jing khua drei, Yuăn jing khua, ñu yang drei mơ̆ djơ̆ kơ sơ̆. Soh, hoàn toàn soh. Snăn yơh ayŏng amai adơi drei. Lu ayŏng adơi anŭn, ƀuôn Phú Yên ñu pia ƀuôn Khit. Ƀuh kâo anŭn, Facebook. Ñu kĭn čang mơ̆ tơlơi kâo blŭ mơ̆, tơlơi kâo blŭ djơ̆ kâo ôh, Aê Diê brơi kâo blŭ. Ih thâo săng lĕ kơ. Kâo kơnơ̆ng êwa đôč. Kơnơ̆ng asei mlei đôč, ƀăng gai tơlơi boh blŭ boh biă asăp Aê Diê. Snăn ih ƀơ̆ng tơ ƀuôn Khit anai huĭ kâo snăn. Mơ̆ng hrơi anai ih weh kơ kâo. Sa hrơi adih anăk Đêga mâo tơlơi dưi anŭn. Ih